Finally don marli atum non nephi hem vangthulo. Lapen daksi, dak pensi Kolang Mili alangsun pale thupo pulo. Arlong Oli aphai hu sitame palepo. Lapen dak ke ekdom at sono phai di. Ari kejang jok ekdom alongle abang nok ri ma bike chevan pon ta. Chingthang ro kala dheki. Doan bori lo ta, ujini ta. Oh la. Jirpo jirso ma ke non sa phi hem tum bom na. To, tangte de. Phi hem pale te sena. Itum bike anta nangle laplo. Hum ni, hum thom, hum phli. Labang scooty. Ani ai na le yo. Pu do manda. La sono po bike chingthang lo ko jani. Don marli atum yo. Ili phi hem nangle lo. Ho, lake neli phi sok angrap lok le ho. Tum non abang ke nephi atum alanghe ansi dolo, dak juk. Lamle rem pote junsok palanghe pu hedi, so adim lo. So lahenlo alangroi yo. Na ta. So alangroi amen lo. Langmili alangroi lo la ta. Laso alangsun si dampo hu thak. Pale dampo. Arleng, thoson po arlong alip ta do, lapen. Kodak view point ason system lo, pilot arleng pu. Ilhonong pilot arleng pu ne pu ne chine sitame asi kaprek amen dolang neli mo. Chinilo pote laso anglong amen abang neli. Dak sitame mo tok pondetpo, mo nangtum theklongji. Mo lasi hup anle namthu nang yo, adim nang mepik don marli atum yo. Yo don marli atum ari ri hedi. Arai rai alom sitame chek do amat la. Dek, chekpi lo dolo, chekso ta dolo. Kaprek kaprek dolo. Amat hedi lang mepik yo. Neli lung theklong le ne chinilo sitame. Neli tengke charpli nang nak masi. Koson ma lang mesen ma lang dak ma nanglitum. Neliphan comment box along abang tok-ik non. Koson ma lapen non aphrang nangkele abang si anglong hala sum pen neli pu. A pilot anglong lo arleng lo laso karlui abang si mane isi kechallenging mane kesung lo ajat lo iduk kedo karlui adim anglong ke hudak si dolo. Iphrang si nangle bom non. Lasi nanglang bom de. Don marli non arleng pini ba kili pu pudok dok le yo. Ingke lapu ahin lo thiri kangjang do. Mane neli koson ne bang tomo karjulong tengte thiri kangjang along helo. Karbi Anglong lo ajat lo thiri kangjang nai dak lo mane. Ame pun masi kekai pen sitame ave pu. Dak ke hala Langlar Abi pu inglong ano Langlar Abi atum kedo asor athiri lo. Lapen kedam atovar lapu ahin lo. Yo, pu ahin lo. Neli dunlong le penang thiri kangjang ke. Yo, don marli atum de arleng. Karlu po de ho. Oh, don marli atum. Tangte neli non pilot arleng arlu bom lo yo. Arleng pik don marli atum. Yo, oh, an. Arleng pik an neli lam thim si. Nangchonche det an lo yo. Tangte neli hup an hedi. Thakli an paklang thupo de lak o. Marli. Neli havi anang de lo. Hup an de lang anglong binong ke. Ingke see this the view. Lang mepik di. Lang mesen dik. Lang mesen. बहुत ही सुंदर है, guys. Tangte lapen bachel lo pete longnit aroi ta chichar pi pri do pete don marli atum. Nanglangdun bom mo. So don marli atum yo. Arleng bale lo aphi atum mana sor dolo. Lapen pu sengthe apor lo mati di yo. Tame arbu kijo prot prot ban hek teng yo. Angmum ta dolo hek teng bihek hak pen ta yo. To don marli te aphrang chetong marli atum lahenlo, neli pinu atum ari lo. Neli pinu lo neli ong atum la di, laso ari lo. Neli ta hu lahai arphek e neli ta dun lo da. Lapen so inglong ri vu dopik hu lahai ke jo. Injar pre set. Eng lapu ahin lo, aring asam te kaita. Vo atum kujo po, vo alu atum hala, vo har atum di. Tuna le kujo di tile. Lapen lapu ahin lo yo, adim kedam. Ngrampik. Lapen laso hudak angden mendu si do, hupu angden nang yo. So mendu le damlo te, aber kesono pete di. Arlong alip le dampo nanglitum nang arlong alip theklong lip pin lang pete. Lang ek vek khare don marli atum. Masi pan mama mona. Arlong alip kedampo. Non hedi. Arlong alip dampo pulo. Arjon hai pakai nangli di. Tao. Oh, lang ase dolo. To dan dan tong tong. To don marli atum ngrampik pu lang tha. Yo, pu hedi. Nang pia de lang ta. Iya. Non arlong alip le dampo. Lapu beng dolo arlong alip yo. Oh, beng hedi. Non dampo ngrampik. Kebang atum non ando. Ini amam atum na. Don marli atum tangte non, nelitum arlong alip anang le lo. Lapu langsun system le lo. Arlong alip. Yo, than pai di. Oh, son lo. Pini lo jak dolo. Son po yo lahai ke. Dori ra nanglitum ta arlong lip theklong lip pin lang hai mene. Lahai lo arlong lip lo yo. Lo. Lahai ke dom nanglitum arlong lip dolo yo. Turi ra sadi. Ini lason lahai along ta arlong along ta yo chibon lip lapasi. Arlong lip pulo. Yo dom nanglitum arlong lip hadi anta. Kita nana ni do le. Do yo, lahai do yo. Arlong lip hadi le. Arlong along cherap hok pek ke amala. Arvi kejang homa si di. Lapu sono ponang. Lapu nan irut lap anta. Cherap phala. Arlong lip hadi lo anta. Nanglitum lahen lo dak lo nelitum arlong lip adung nangli lo. Lapen dak lo arlong lip alang pini son liseng jat do alang sun lo. Alang sun tap la di alang kru po ya son jalo. Lapen labang ke chiri rong la chiri rong lo. Lo alang lo alang sun system lo yo. Templo jir ma arleng jir ma pu di pu chilo pu. Ta alang sun dolang hok ko do alang sun binong ke. Nanglitum dungkek do. Dungkek ta chuning hang ting hadi. Seta mini libon pikilo hu lahai ke dungkek lo. Mane ni pon pon tung dulu seta mi apor ka bi duri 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 mani ni kan tulo pulo. Amat hadang yo. Lapen lang lok sik had nang lapen hingram pik pik adim yo. Idong lo. Hopu. Jirpo korte teman dei ho. Mehe. Pu nam pik yo. Hingram pik. Lata just nangni than chalo lata dei. Domarli. Pu Michael. Pini la. Oh, chumi lo. Henru ta chumi o, Henru pen ta. Yo. Pini ke hem ponpo, Seso Kumbong, ekdom sodam. Chatin chitok am set padi. Nang lang yo. Lote lahai. Sesere han longpo. Lasi ingnam kejui kenangsot lasi nanglitum ta di, ingnam ke paru jat paru ri. Yo, domarli tum, non habit long hadi, chot hai dong lo. La pindong si chot pindong. Angkur ke chumi, angnim hadi. Oh, alangli ke chot long lo. Domarli tum, non nelitum alangsun lepo, hula ber dolo yo. Lapen dak abang ke yo, pu paklang tha. Lapu abang ke sono po non scheme kimi nangklang lo. Lake ho angbong Teron, lapen Ronghang Rong, lapen dak sono po. Jilangso haihu sitame lang pale lapu pusi. Bang government amen pingphalo sitame lake langroi thephak ti koson nong me chiplang pani. Lang kosi nang de tangte. Jo domarli tum lahenlo, Langmili alangsun lo waterfall lo. Tame aphrang dak arlong dolang yo, arlong beneng tuipik nangkachingthu di. Dak la arlong ketheng si umat thangno laplo theke. Mane arlong ketheng access si lo so area abang. Lasi dak abang ke alangsun theu lo. Jo domarli tum. Domarli tum hadi non. Nanglelo Manai Terang arong ahin pensi bang rong lo. Lapen Jilangso nanglelo yo. Lapen hu dak lo yo, hem thengsong. Hem tap puja bang hedi. Mane confirm hedi lo neta. Hem thengsong system si kekim, sitame thengpi tha kekim ma, lasi lo. Confuse, hem tap ma hem thengsong ma phari. Confuse lo dak pen, lapen dak pen. Lapen ison lam ke et order do, hola. JR check pen. Kasemar bang si et order po. Jojor la hedi, JR bang lilo. Domarli tum non ke neli phim hadak dolo, lapen hu lahai nu bike pasang adim ke. Lasi dei nangtum hani than dak koson nangtum ke dak kejui dam hai. Nangduk doma de dei. Lak sob lo. Lasi non abang dampo pulo domarli tum. Oh, neli ke alangli pen dampo, neli pen. Lapen ho la ik abang ke ik lo. Pu abang ke Sem. Oh, Michael, Michael abang, Michael. Sem ke hu aphrang nam lo. Lasi la alanglitum abang ke Dokmoka lo. Lasi kadokave aphanta safe journey lo, jalo hedi. Lapen koson ma experience? Ik ha juban sena. Chale ik. Experience abang ke ekdom mepik anlo, adventure pik anlo, and lapu ibong hana choro pik lo, lapen ke kadokave sitame subscribe pen share keteng ne ringno, alangli ko-an chepaduk pi lapen old videos tame lang namo, neli tame lang nam-ik-etlo, alangli ko-an inglong kedam karlu waterfall pachethang sitame alang ta klemponlo, lasi un anda klemponji aphansi, aphrang pale dunji aphansi, mane support dunnon kadokave sitame. To dei hon te, tata, bye bye. To ante pini a-video abang ke la-an lang pon nang dei. Tata, bye bye. Goodbye. Tata, bye bye jo. Yo. Alangli. King of, King of apa dulu? Oh, to. Agale. Tong tu na. Deko. Oh, to.